Ti si zaštitnica ubogih, utjeha žalošnih, hraniteljka gladnih, odeća nagih, isceljenje bolnih, spasenje grešnih. Ti si pomoć i zaštita svih hrišćana. Svemilostiva Gospođo, Djevo, Bogorodice, vladateljko, milošću svojom spasi i pomiluj blagoverni pravoslavni rod naš. Spasi, Gospođo, i pomiluj sluge Tvoje svete patrijarhe pravoslavne, visoko preosvećene arhijepiskope, mitropolite i episkope i sav sveštenički i monaški red i blagoverne članove uprave i gradonačelnike i vojne starešine i hristoljubivu vojsku i sve pravoslavne hrišćane, zaštiti ih časnom rizom svojom i umoli, Gospođo, Hrista Boga našeg, koji se iz Tebe ovopotio bez semena da nas svojom višnjom silom naoruža protiv vidljivih i nevidljivih neprijatelja naših. Svemilostiva Gospođo, vladarka Bogorodice, podigni nas iz dubine grehovne, izbavi nas od gladi, pogibije, zemljotresa, potopa, od ognja i mača, od najezde tuđinaca, od međusobnog rata i od napada vražije i od štetnih vetrova i od smrtonosne rane i svakog zla. Podaj, Gospođo, mir i zdravlje slugama, to i svim pravoslavnim hrišćanima, prosveti um i oče srce na spasenje i udostojni nas grešne sluge Tvoje, carstva Sina Tvoga, Hrista Boga našeg, gdje je moć njegova blagoslovena, sve proslavljena sa bespokretnim moćem njegovim i presvetnim i blagim i životom i duhom njegovim, sada i uvek i u vekove vekova.